ADC o bachakha, Bidhan Sabha o taklai prothom prarthi wngkha, kintu belai kheno chini party ba Mandai Bidhan Sabha kendro lukurok ang belai khe kha kaham yapharna naio je ano jate samung tangnani sujuk jate khai rwna wngna tei, karon tamni bagwi hwnmale chini Mandai thanai je 2018 theke 2000 tabuk 22-23 porjonto belai khe deprive wngkha charidik theke no. Chakri kwrwi, bakri kwrwi, samung kwrwi, ekta notun kuno project, ekta kwtal lama. Mane, ei 5 bosoro chini o elakani jini jonoprotinidhi wngkha IPFT ni, BJP ni wngwi. Asole chorom berthotani porichoi rwkha. Chini Mandaino 10 bosor swlwi chirikha. Mandaino chwng naimani ekta ADC elakani bisingo, Tiprasa elakani bisingo sobche ekta mane tamnai unnoto ekta sohor ba tongthok chathok jaga khe tisanani bagwi chwng porikolpona khai twrwk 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 khe agokmani. Ei 5 bosoro o amang ekebare duli chatongwi tongo. Kaje birat samung tangna nangano, aboni bagwi nischoi ang kha khainai je party ano je daitto rwkha, jonogon bo daitto rwui o samung tangnani sujuk rwthung. Ar tei kisa sobche borok kok wngkha, taklaino ekmatro chini bororokni je kaisa asa akhankha emang nukmani Tiprasa mukhyamantri wngthung, chini rajyo o Dosoroth Debni pore Tiprasa mukhyamantri wngmani kwrwikhu. Congress dirgho 30 bosor wngkha, majkhano jot sorkar wngkha, hwnkhe tabuk Tiprasano mwkhang khaiwi Bamfront taklai vote o chwng nokhorlaikha, bishes khe Mangrang Jiten Chaudhary ni netritwe chini nirbachon taklai wngnai. Nischoi obo oitihasik ekta sondikhono chwng tabuk tongo. Tripura rajyoni bororok oi itihas toiri khaithung je na Tiprasa mukhyamantri wngwi Tripura rajyoni samung tangnani bagwi, lukuni samung tangnani bagwi nischoi birat ekta bhumika naimannai. Sei sujuk obo agami 50 bosoro phata phainani sondeho tongo. O sujukno hatchara khainani kuno mote thik ya. Kaje aboni bagwi chwng ahban khaimani phaidi joto Motha tongnai, twma Congress, twma Tipra Motha, bebak lukurokno no chwng kobokmani, joto dolno no kobokmani, jara bibinno NGO khainai, bibinno samajik protisthan, organization jara tongnai, ba byaktigoto bhabe rajniti khaiya phaino jara tongnai bebak lukurokno taklai je erokom ekta sujuk, suborno sujuk, o sujukno chwng jate bebohar khaiwi Tiprasa ni netritwe, Jiten Chaudhary ni netritwe o jaga sorkar protistha khainani bagwi je Khalistan Hindu no ani Bharat borsho, ani Uttor Purbanchal, ani Tripura ain khaijak. Tabuk sudu rules khainani baki. O jaga illegal jara beaini bai hapainai, bongno rwkhlainani bagwi se Patal Kanya theke arombo khaiwi onek lorai, onek songram wngkha. Kintu tini tam nukha chwng, aboni bagwi NRC chini deso provision tongo, o NRC ain wngkha. 1949 salni merger agreement tei dabi khai tongmani, jodi chini dabi tongmani Indira Modi chukti no, jehetu antarjatik chukti 1971 salni 5 March no bitti khaiwi jara hapainai boi beaini. Kintu tabuk BJP ghosona khaikha, ain khaikha, NRC ain 2014 ni 31 December porjonto jara hapainai, jara thuruksa hapainai, borokno beaini, ar jara Hindu hapainai, borok khe aini. Thuruksa la mapsa hapa Tripura rajyo Uttor Purbanchalo. Hwnkhe hai khaiwi abo birat bhabe Tiprasa sokomornani ekta rajniti sorojontro khai tongo. Jara abo hai khe sorojontro khainai, o dolno to kunu mote somorthon khaimaya. Aboni bagwi sudu Jiten Chaudhary no mukhyamantri snamnani ba BJP no montri sabha khainani bagwi ya. Ei je tini ostitto, chini je ostitto no biponno khainani bagwi je rajniti sorojontro choli tongmani, bono kasunani bagwi no BJP no mechanani dorkar. Esara tabuk tamo hwnai, emne se competition no chwng paiya. Tabuk competition tamo, dhormoni bittite competition, Hindu Christian reservation, tar mane tamo wngnai, nwng Tiprasa Hindu, o Gujarati Hindu, Delhi Hindu, wansa Hindu bai competition khe nini odhikar nwng seknai nangnai. Christian, Tripura rajyoni Christian, Kerala ni Christian, Delhi ni Christian bai competition khai nini odhikar, nini manthai nwng segwi nanai nangnai competition khaiwi. Dhormoni bittite reservation khainani bagwi itimodhye BJP, RSS borokni moto o borok already o lokhe borok tabuk ogrosor wngwi tongo. Hwnkhe tabuk je tomung je tongmani, je odhikar tongmani, abo porjonto tabuk segwi churmar khai khainani chesta khai tongo. O jorao chwng BJP no mechengya hwnkha khai, tai saboni biruddhe lorai khainai ba? Kaje aboni bagwino BJP no mechengnani, jekono mullo mechengnani dorkar. Ar je sujok o jagao Tiprasano mukhyamantri khainani je emang eto din dhore chini borok rok nukmani, abono mukthang khainani bagwi bo nischoi Bamfront tai onnanno borok jara phainai mililai thansa khai vote jitiwi BJP no porajito khaiwi ekta itihas toiri khainani bagwi agok phaithung, obono ani koimung tongnai taklaini 2023 ni election.